Marius. Ekj well vondoag wada wieda gonen en daut ieeschte Johanes Buak. Vondoag bie daut tweede Kapitel. Wäa june Bibeln met haft, moakt dee wellich op. En dit ieeschte Poat, daut haundelt sikj von, wan jie mol haben jehieet von een Rejierungshus, wua see rechten doonen, wua see, aus een Rechta waut opp sienen Stool saten deit, un dan de Persoon, waut doa eefach äwa jekloagt es, dee mott aun eene Sied sennen, un dee woat fa am strieden, aun de aundre Sied es wäa, wäa jäajen am strieden deit, un dan sieht eena, waut dise Persoon schuldich es, ooda aus see irjentwaut schuldich es. Un wie aus Christen, wie sent krakjt en soone Sort Rechtahus, soo to sajen, oba wie haben nich wäm, wäa fa ons strieden deit, wäa fa ons haft onse Sinden betolt. Waut daut dan opp sikj nämen deit. Un doa woa wie een kjlien bät von räden, oba woa wie ieescht, ea wie en Gott sien Wuat nengonen, noch eemol toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen besondasch vondoag aun disen Danksagungsdach, wie wellen ons bedanken aun die, Herr, fa de Leew, waut du hast utjegoten fa ons. Un daut du ons gooda Voda best un daut du aules west fa ons, waut goot es. Un wie danken die fa dien Wuat vondoag zemorjes, wurscht du onse Hoaten, onse Uagen, onse jeistelje Hoaten un Uagen opdoonen, soo daut wie woaren kjennen nämen, waut du vondoag fa ons hast. Wie danken die, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, de Varsch, waut jie em Bulletin haben, un uk de ieeschte Varsch en dän Kapitel sajcht: Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit. Soo, hee sajcht ons fuaz, wuarom hee daut schriewen deit. Hee haft daut ieeschte Kapitel haft hee aul, un fangt em tweeden Kapitel aun, sajen: Ekj well junt sajen, wuarom ekj junt dit schriewen doo. Hee sajcht: Leewe Kjinja, ekj schriew junt dit, daut jie von Sind wajchbliewen. Wan oba wäa sindjen sull, dan hab wie Jesus Christus, dee onen Sind es, un dee bie Gott dän Voda fa ons enstonen deit. Soo, ekj well han aule, waut dit läsen doonen, daut et kloa es fa an, wuawäajen hee äwahaupt jeschräwen haft. Un daut es dise Uasoak: Blieft wajch von Sind. Hee sajcht, sull doa oba wäa sennen, wie haben doa wäm, wäa fa ons enstonen. Krakjt es en soon Jerechtshus, wua wäa strieden deit fa, aus eena schuldich es ooda nich, un de aundre, waut dee jäajen strieden deit, daut eena nich es. Wie haben een kjlien bät een aundren Enstonen aus daut fa ons. Wan Jesus deit fa mie un die enstonen, hee es onen Sind, hee deit dan fa ons enstonen en dän Wajch, daut wie loskomen von doa, wua wie werkjlich fa schuldich sent, wiels hee haft daut betolt aum Kjriez. En dise Varsch kjenn wie veleicht onse volle Hopninj seenen, hia entsteit dee. Wan wie sajen dan, Jesus es jestorwen fa die, daut du kaust, daut hee diene Sind haft opp sikj jenomen un brinjt daut en Fräd. Wan wie sajen daut Jesus storf aun diene Städ aun dän Kjriez, un ons brinjt daut Moot, Fräd, daut hee daut jedonen haft. Un wan see sajen, daut Jesus haft sienen Heiljen Jeist jeschekjt opp dise Ieed, to mie un die halpen derch dit Läwen, daut brinjt ons wada Moot. Un doch en dit Stekj hia, waut hee sajen deit, daut wie woaren nich onen Sind, woa wie nich derch dise Welt gonen. Oba wan du die bekjieet hast, du best wadajebuaren, best een Kjint Gottes, dan deit Jesus enstonen fa die. Wan de Rechta ieescht kjemt toom rechten, waut du aules beschuldicht hast, Jesus Christus, Gott sien Sän, dee waut onen Sind es, deit dan enstonen fa die. Un dan best du derch waut hee jedonen haft, wan hee onen Sind es, best du nu onen Sind, wan hee deit enstonen fa die, nu woat hee jerecht fa waut du jedonen hast. Dit es wuarom wie kjennen derch dit Läwen gonen met Hopninj, wäajen Jesus Christus, waut onen Sind es, deit enstonen fa mie un die. Wie seenen een Bilt, woo daut veleicht luten wudd von onjefäa aun dän Dach, wan jie june Bibeln dreien, Sacharja 3, Varsch 1 derch 5, daut es en daut Oole Tastament. Hia hab wie een bät een Bilt, woo daut veleicht luten wudd. Ekj well nich sajen, krakjt es dit, oba daut es von onjefäa, kjrie wie een bät een Bilt. Sacharja 3, ooda opp Enjlisch es et Zechariah 3, Varsch 1 derch 5. Sajcht hee: Un dan muak hee mie oppmoakjsom. Dit es Zechariah, waut dit schriewen deed. Dan muak Gott, ooda de Enjel muak am oppmoakjsom to dit, daut Jeschua, dee de Huagenpriesta wia, ver dän Harn sien Enjel stunt. Un aun siene rajchte Sied stunt de Vekloaga un wull am vekloagen. Soo, daut es een bät een Bilt, woo hee em Jerechtshus stunt. Un nu es hee doa verjebrocht un nu es de Vekloaga aun de rajchte Sied un dee well am doa vekloagen. Un de Enjel säd to dän Vekloaga: "Sie stell, Vekloaga. De Herr vebitt die, diene Kloagerie väatobrinjen." Hee es Jerusalem goot. See sent aus een brennenda Stock, dee ut däm Fia es jewipst worden. Jeschua oba stunt doa ver däm Enjel en schwiensche Kjleeda. Un de Enjel säd to siene Deena: "Nämt am siene schwiensche Kjleeda auf." Un hee säd to Jeschua: "Ekj hab diene Sinden von die jenomen un hab die eenen Priestarock jejäft." Un hee säd: "Binjt am eene reine Koppbinj om." Un see bungen am eene reine Koppbinj om un trocken am een reinet Priestarock aun. Dän Harn sien Enjel kjikjt daut doatoo. Soo, dit Bilt es krakjt soo aus ekj un du, wan wie ver dän Rechta stonen. De Vekloaga es doa un dee sajcht: "Kjikj mol, waut hee haft jedonen, kjikj mol, waut see haft jedonen. Dit es waut sea groot, dit es oajch, dit es Sind jäajen dien Wuat, Gott, es dit Sind, waut dee jedonen haben, dee sent schuldich." Un daut es krakjt soo aus, wan wie kjikjen, dan wudd daut werkjlich wudd en ons Launt em Jerechtshus sennen, dan wudd ieescht wäa kjennen vekloagen, un de aundre wudd kjennen sajen: "Oh, hia wäajen es daut nich soo," ooda wudden see bät han un trigj, un dan aum Enj wudden see een bät seenen, aus see nich kunnen sikj eenich woaren, aus de Mensch werkjlich waut schuldich wia ooda nich. Wan wie ver Gott stonen, wan Jesus aunstonen deit fa mie un die, es daut soon Bilt aus dit. Daut sajcht, dee, waut vekloagen wull, stunt doa un funk aun. Un dee wull, ooda dee funk nich aun, dee wull noch mol bloos vekloagen. Dan sajcht de Enjel: "Sie stell. Gott vebitt die, daut mau rajcht to sajen." Wan Jesus deit fa mie un die aunstonen, de Vekloaga kjemt doch ver Gott un sajcht: "Kjikj mol, waut hee haft jedonen." Ooda dee well sajen: "Kjikj mol," dan sajcht: "Op, stell sennen. Dise Persoon jehieet to mie. Hast du kjeene Auntwuat aun." Wan Jesus deit fa mie un die aunstonen, daut es nich soo, aus ekj un du motten dan jerajcht sennen, wie motten en waut goot sennen, ooda waut Sind haben aufjelajcht, ooda haben kunt Sieg haben en jenuach Dinja en ons Läwen. Waut dit schaufen deit, es, wan du die hanjäwen deist to Gott, sien Sän aunnämen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, hee deit dan aunstonen fa die. Nich wäajen, nu best du goot jenuach jeworden, wäajen daut du am hast aunjenomen. Hee deit daut, wäajen hee haft jesajcht, daut hee wudd, un wäajen hee one Sind stonen deit. Wäajen am jeit nuscht nich to kloagen. Un hee sajcht hia en dise Varschen, de schwiensche Kjleeda, hee stunt doa ver met schwiensche Kjleeda, dis Priesta. Un ekj un du stonen uk soo to sajen ver schwiensche Kjleeda, met schwiensche Kjleeda ver Gott. Wie haben jenuach Dinja beläft en ons Läwen, daut wie ons haben selfst met Sind enjesudelt. Un dan hia mol, waut dee deit. Dee kjennen aula seenen, hee steit doa met schwiensche Kjleeda. Un dan sajcht de Enjel doa: "Trakj am daut Schwiensche ut," un sajcht: "Ekj hab diene Sind von die jenomen." Un dan trakjt hee am een Priestarock aun. Daut es nich, waut ekj un du selfst fa ons doonen. Daut schauft Gott. Ekj un du kjennen proowen, een goodet Läwen to läwen, soo lang aus wie läwen doonen. Un doch, wie kjennen nich goot jenuach läwen, om ons een reinen Rock auntotrakjen. Daut es nich mäajlich. Wan Jesus aunstonen deit fa die, haft hee diene Sinden wajchjenomen, dän schwienschen Rock aufjetrocken, haft sienen reinen, onsindjen Rock äwa die jetrocken. Dan steist du ver dän Rechta aus eene gaunz onschuldje Persoon. Daut es, waut daut meent, wan hee deit fa mie un die aunstonen. Un dan uk dis Priesta, hee sajcht, hee haft een Priestarock aunjetrocken. Un daut es, waut ekj un du sent. Wie sent dise Priesta nu. Em Oolen Testament hauden see Huagenpriesta, hauden Priesta, waut doa deenen deeden. En 1. Petrus 2 Varsch 9 sajcht et dit. Un hia rät hee soone, aus waut wie sent. Wie, nich soone, waut verhäa Juden wieren. Daut sent dee, waut biejenomen worden. Hee sajcht, oba jie sent, 1. Petrus 2 Varsch 9, oba jie sent een utjewäldet Volkj, dän Kjennich sien Priestatum to sennen, een heiljet Volkj, Gott sien eejnet Volkj, daut jie aundre sajen sellen, woo wundavoll dee es, dee junt ut däm Diestren rutjerat haft un en sien wundaboaret Licht jestalt haft. Wie sent dän Kjennich, Gott, sien Priestatum hia opp de Ieed. Em Oolen Testament wia dis Jeschua, wia hee een Priesta doa. Un hee wia schwiensch. Meent, hee haud jesindicht un haud nich aules rajcht jedonen. Un dan trock Gott am daut ut, waut doa oajch wia, un jeef am een nieen Rock. Un rein. Un daut es waut Jesus deit fa mie un die, wan hee enstonen deit fa mie un die. Ekj un du sent dise Priesta, von waut wie hia räden, läsen doonen en Sacharja 3. Daut es een interessaunta Jedanke, wan wie doaraun denkjen, daut wie sent werkjlich een heiljet Volkj, een utjewäldet Volkj, wan wie moaken doch Fäla hia opp de Ieed. Un doawäajen sajcht hee en de ieeschte Varsch bie Johanes 2, 1. Johanes 2, Varsch 1: Blieft wajch doavon. Oba wan doa wäa saul em Sind faulen, hoolt dit em Denkj: Jie haben wäa, waut fa junt enstonen deit, daut es Jesus Christus. De tweede Varsch, 1. Johanes sajcht, de Christus haft met sienen Doot onse Sinden betolt, un nich mau onse, uk fa aule Menschen opp de Welt. Wan wie Gott siene Jeboten hoolen, kjenn wie doaderch weeten, daut wie am kjanen. Veleicht, wan wie dit läsen, dan saj wie: "Okay, nu, okay. Ekj weet, ekj well waut vedoonen. Waut kaun ekj doonen? Nu mott ekj waut vedoonen, nich?" Dee sajcht, wan de Jeboten well hoolen, okay, nu well ekj dan aunfangen Jeboten to hoolen. Woo väl Jeboten kaun ekj hoolen? Woo kaun ekj dit nu doonen, wan ekj well waut vedoonen? Un et es nich oajch, wan wie wellen fa Gott läwen, wan wie am wellen sennen to danken fa waut hee jedonen haft fa ons, oba wan wie wellen sennen goot jenuach to woaren met dise Jeboten hoolen, es wua doa een Trubbel es. Hee sajcht, wan jie dee hoolen, dan kjenn jie doaderch weeten, daut wie am kjanen. Oba woone Jeboten kjenn wie dan hoolen? Waut kaun ekj dan nu doonen, nich? Waut es et, waut ekj kaun doonen, om dit jewennen, waut hee hia sajen deit? Jesus rät doavon en Matäus 22, Varsch 34 derch 40. Sajcht hee, aus de Farisäa hieeden, daut Jesus de Saduzäa stell jemoakt haud, kjeemen see toop, om Jesus to vesieekjen. Stald eena von de Schreftjelieede eene Froag un säd. Soo, de eene Sort Utjelieede haud aul stell jemoakt met waut hee en jeauntwuat haud, un säden de Farisäa: "Oh, nu woa wie utfinjen, woa wie dän kjennen werkjlich mol faustsaten, somewhere." Säden see, wie wudden see dän mol froagen. Dee stald am dise Froag. Hee säd: "Meista, waut es dan daut jratste Jeboot em Jesaz?" Hee säd to am: "Du saust dän Harn, dien Gott, met dien gaunzet Hoat goot sennen, un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dien Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Opp dise beid Jeboten henjt daut gaunze Jesaz un uk de Profeeten." See wullen hia soo veleicht een Jestried aunfangen, wäajen de Juden hauden bloos jrintlich sea väl Jesazen, waut see sikj hauden oppjelajcht. Nu wullen see nieschierich, waut Jesus jleeft, waut es dan hia daut jratste? Un hee sajcht, daut es sea eefach. Daut jratste es, du saust Gott dän gaunz ieeschten Plauz en dien Läwen haben äwa aules. Dän gaunzen Seel un Senn un Jedanken un aules, du saust Gott, dän Harn, goot sennen. Un daut tweede es, daut Menschen krakjt soo goot sennen aus die selfst. Dan sajcht hee, dise beid Dinja, wan jie dee twee Dinja doonen, Gott dän ieeschten Plauz jäwen un Menschen leewen, aul de Jesazen, waut jie finjen kjennen en de Jeboten, aules, waut doa jeprofezeit worden es äwa dit, hee sajcht, dee hoolen sikj aule om dise twee Dinja. Menschen goot sennen un Gott leewen. Soo, wan wie dise Dinja doonen, aul de aundre Jeboten, aul de aundre Dinja, waut Gott von die velangt, waut hee well haben, woo du saust läwen, dee faulen dan en Lien met daut. Wan du hast Gott dän ieeschten Plauz jejäft un du hast Menschen, talst du krakjt soo goot aus die selfst, du hast Leew fa an. Aul de aundre Dinja, waut du wurscht sellen doonen aus een Christ, dee faulen dan von selfst doa nenn. Wan du hast dise twee Dinja aunjestalt. Hee sajcht, aul de aundre Jesazen, dee henjen sikj om dit. En Johanes 13, Varsch 35 sajcht Jesus dit: "Wan jie Leew unjarenaunda haben, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent." Dise Leew, daut es nich een leichtet Dinkj to doonen, wie motten ons hanjäwen doatoo. Oba Jesus sajcht, dit es gaunz eefach. Foaken sajen see: "Oh, kjikj mol, doa es een Häad, dee deit soont. Dee motten werkjlich Gott jehuarsom sennen." Ooda doa doonen see soont, doa vetalen see soont, doa doonen see soone Woakjen, waut emma. Un doch Jesus selfst, hee sajcht: "Wan jie woaren Leew haben unjarenaunda, dit es woo aule Menschen daut woaren seenen kjennen, to wäm jie hieren." Wan du woascht Gott dän gaunz ieeschten Plauz jäwen en dien Läwen, daut es waut bie Gott wichtich es. Hee well Jemeenschoft haben met die. Hee well haben, daut du saust am soo väl räakjnen aus waut hee die deit. Hee schekjt die sienen eensjen Sän, soo daut du woascht kjennen jerat woaren. Hee well haben, du saust am leewen met dien gaunzet Hoat. Un uk Menschen soo goot sennen aus die selfst. Wie haben foaken Trubbel doamet, wäajen wan wäm waut Goodet, irjentwäa waut Goodet bejäajnen deit, dan sent see aufjehaut, sajen: "Na, oba woo kaun ekj daut dan kjrieen, waut dee haft? Ooda woo kaun ekj daut nu doonen, waut dee haft, daut ekj daut uk kaun?" Nich daut eena dan werkjlich froo es fa de Persoon, waut doa waut haft, sent leewa aufjenstich. Un hee sajcht, wan wie Menschen krakjt soo goot sent aus ons selfst, soo daut meent dan, wan wäa waut Goodet bejäajnen deit, dan saul dee freien fa die, wan dee wudd freien, wan die daut soo jegonen haud. Enne Städ sajen: "Oh, waut hab wie daut doonen, wan nu well ekj daut." Wie sellen Menschen hecha talen aus ons selfst un en Leew bewiesen un ons freien, wan dee waut Goodet haben, ooda wan dee Goodet bejäajnen doonen. Enne Städ daut wie aufjenstich woaren. Wan wie dise twee Dinja woaren doonen, un dit es nich daut et leicht to doonen es, dit es nich daut eena ut ons selfst eefach dit woaren bloos von doa kjeene Entscheidunk moaken, wie doonen daut, oba wie kjennen, dit kjenn wie doonen. Wie kjennen ver Gott komen un sajen: "Dit es mien Hoat Velangen, daut ekj dit kaun. Woascht du mie halpen derch dien Jeist, daut ekj dit kaun doonen?" Un hee woat aunfangen, daut es opp eene Städ jeschräwen, ekj hab mie daut nich doljeschräwen, oba daut es, daut wan wie irjentwoo een Aupelboom bejäajnen doonen, un doa sent aule Sorten Ast, waut aunjewossen sent, oba bloos aul daut, de Krauft rutsieejen doonen, opp Enjelsch nanen see dee suckers. Un dee motten rutjeschnäden, soo daut de Frucht, ooda de Boom kaun goode Frucht brinjen. Un wan wie ons doatoo hanjäwen un sajen: "Gott, halp mie doamet, ekj well", hee woat aunfangen, aule Dinja doa rut to schnieden, waut doa nich Frucht brinjen, soo daut du kaust mea Frucht brinjen. Un daut es something, waut hee deit fa die. Hee trakjt dän schwienschen Rock auf von die un jeft die een reinen, daut deist du nich selfst. Wie woaren wieda gonen en 1. Johanes 2, de 4. Varsch. Wäa doa sajcht, daut hee Gott kjant un oba nich siene Jeboten helt, es hee een Läaja. Un de Woarheit es nich en am. Wan Gott nich dän ieeschten Plauz haft en dien Läwen, froag am no de Help, daut du daut kaust doonen. Ut die selfst schauft daut nich. Du motst am no Help froagen. Daut du werkjlich kaust sajen: "Ekj kjan am." Un doaderch lia ekj am to leewen un Menschen uk, soo daut ekj kaun de Jeboten nokomen. Et es nich ut die selfst, waut et schauft, et schauft bloos, wan hee die de Krauft jeft doatoo. Un dan doawäajen mott wie no am komen, ons hanjäwen doatoo un froagen, aus hee ons woat halpen un leiden en dit. De 5. Varsch sajcht: "Wäa oba Gott sien Wuat nojeit, bie däm es de Leew to Gott vollkomen jeworden. Wäa dit deit, en dän es Gott siene Leew vollkomen jeworden, soo daut du kaust Menschen leewen soo aus die selfst." Wäa doa bekjant, de 6. Varsch, wäa doa bekjant, en Christus to sennen, saul uk soo läwen, aus Christus jeläft haft. Nu, ekj jleew, wie weeten daut aula, wie kjennen nich soo läwen aus waut Jesus haft, wiels hee wia onen Sind un hee haft noch nich jesindicht un ekj un du, wie doonen. Oba hia sajcht hee, bloos sajen, bloos daut sajen, ekj hab mie hanjejäft, ekj sie wada jebuaren un dan sajen, nu es aules goot. Hee sajcht, daut es nich jenuach. Hee sajcht, wie sellen soo läwen aus waut hee deed. Daut saul to seenen sennen en dien Läwen, waut doa veendat es, wan du die hast hanjejäft. Daut meent nich, daut du woascht en een Uagenblekj gaunz veendat sennen. Some Menschen, dee haben soon Testimony, see sajen, von dän Dach aun ploagd mie Drinkjen nich mea, Schmeekjen ooda waut emma. Wia von dän Dach aun veendat daut gaunz. Daut jeft soont, Gott kaun die halpen doatoo. Oba daut es nich aule Menschen äwareen. Oba wan du die hast hanjejäft, de Heilje Jeist, dee halpt, dee schauft aun die, om daut to doonen. Bloos daut sajen un nich daut utläwen, sajcht hee hia, daut drajcht nich too. Du motst soo läwen aus waut Jesus deed. Woo läwd hee? Hee wia de Deena von aulem. Aus hee met siene Aposteln toop wia, ea see daut Owentmol hauden, dan trock hee sikj dän Rock aun un bieejd sikj dol un wosch an de Feet. Dit wia eene Oabeit fa de gaunz läachste Deena, waut de Sklowendeena, waut see wudden haben em Hus. De gaunz läachste Oabeit, waut see kunnen jäwen, wia, daut see deeden de Menschen un de Jast Feet wauschen, wan see to de Däa komen deeden. Un Jesus bewiest an daut, daut hee daut wudd doonen fa an, wiels hee wia de Deena von aules. Hee sajcht, wan du west de gaunz jratste sennen en Gott sien Himmelrikj, dan motst du een Deena sennen von aulem. Dit es, woo Jesus läwen deed. Dit es, waut hee to doonen haud. Nich sajen, wäa woat mie bedeenen, wäa woat miene Feet wauschen, wäa woat mie komen waut toodroagen. Leewa sajen, waut kaun ekj doonen, om een Säajen sennen to aule, wäa mie betrafen deit. Leewa seenen, woo ekj kaun Menschen deenen un bedeenen, enne Städ daut velangen, daut dee mie doonen. Leew haben un Metleet haben met de Jerinjste von dee, wäm du weeten deist. De säwende Varsch, dee sajcht: Leewe Frind, waut ekj junt nu schriew, es nich een nieet Jeboot. Daut es een oolet Jeboot, daut jie von Aunfank aun jehieet haben. Daut oole Jeboot, daut es daut Wuat, daut jie jehieet haben. Wie wellen foaken aus Menschen, un veleicht denkj wie soo, na, daut es veleicht nich soo väl Nieet, Goodet, ooda waut emma. Woo kjenn wie daut mol oppfreschen un nie moaken? Woo kjenn wie mol waut Freschet väabrinjen, soo daut et mol waut exciting woat, soo daut wie woaren kjennen Freid haben doabennen? Ieescht mott wie dan ons Hoat aunstalen bie Gott, wan wie soone Jedanken haben, oba Johanes sajcht hia, ekj well junt een nieet Jeboot jäwen, sajcht hee, daut es werkjlich goa kjeen nieet. Dit es, waut jie von Aunfank aun noch jehieet haben. Oba vondoag dän Dach freit ons daut foaken, wan wie waut Nieet hieren. Oh, hast dit jehieet? Dee haft nu soont jelieet. Dit es, waut doa nu saul waut Nieet sennen. Un et jeft werkjlich goa kjeen Nieet. Een Prädja säd, wan daut Nieet es, dan es daut nich woa. Un wan daut woa es, dan es daut nich Nieet. Daut es, waut hee jesajcht haft, dit es een nieet Jeboot. Hee sajcht, daut es werkjlich goa kjeen Nieet, dit es een oolet. Oba hee well an daut sajen. Dit es daut Wuat, waut see jehieet haben. Un dit diet noch emol gaunz trigj no daut, daut Gott saul dän ieeschten Plauz haben en ons Läwen. Daut Jeboot es, daut wie am leewen äwa aules en ons Läwen. Un daut wie Menschen krakjt soo goot sent aus ons selfst. Dit es daut Jeboot. De achte Varsch sajcht hee: Un doch schriew ekj junt een nieet Jeboot, daut Jesus Christus woa es un uk en junt. Wiels daut Diestre veschwinjt un daut woare Licht, daut schient nu. Hee sajcht, dit es daut Oole un doch daut es daut Niee, wiels Jesus es daut Licht. Un fa an wia daut Oole, wia soo to sajen nie jemoakt worden, wäajen nu kunnen see seenen, waut daut bedieden deed, waut daut meenen deed. Soo daut dit Licht von waut see von jeher aun hauden jehieet, dit wia Jesus. Soo daut wia nich een Nieet, dit wia nu bloos vollbrocht, wia nu foadich jemoakt. Un hee sajcht, wiels daut Diestre daut veschwinjt, wan daut woare Licht schient. Daut Licht un de Diestanis, daut haft nuscht met eenaunda to doonen. Dit es wada wuarom, wan wäa sajen deit, see haben sikj bekjieet, sent wadajebuaren un doch daut nuscht nich endat en äa Läwen, dan mott eena froagen, best du werkjlich bekjieet? Wiels daut Licht, waut dan en die es, haft nuscht to doonen met daut Diestre, waut ieescht en die wia. Doa es eene Verendanis, daut mott sennen. Daut schauft nich aundasch. Un daut es nich, waut du ut die selfst deist, daut deit de Heilje Jeist, wan hee en die kjemt, deit. Du, wan foaken sitt eena, dee sajcht, wäa, jo, ekj hab mie bekjieet. Un dan wellen see natieelich läwen, dee wellen fein, haben een Velangen doano. Un diet nich lang, dan sent see doch wada en äa oolet Läwen benn. Wiels see haben sikj noch nich gaunz hanjejäft. De Heilje Jeist, daut Licht, waut en die es, daut kaun nich met daut Diestre to doonen haben. Daut meent nich, daut wie nich woaren Fäla moaken, oba waut ekj räd doavon es, aun ons oolet Läwen trigj nengonen un doa benn sennen. Trigj en daut Schwienhock nengonen un mank daut aula sennen to läwen. De näajende Varsch sajcht: Wäa doa sajcht, daut hee em Licht es, oba sien Brooda Fient es, dee es noch em Diestren. Soo, hee sajcht dit hia gaunz kloa. Du saust dien Näakjsten krakjt soo goot sennen aus die selfst. Hee sajcht, wan du sajen deist, du best bekjieet, du hast die bekjieet, du best wadajebuaren, un du doch noch Fient best aun dien Brooda, sajcht hee, dan es de Diestanis noch en die, dan hast du daut Licht noch nich. Wie wudden jrod soo, ekj well mie nich woagen to irjentwäm wiesen, sajen, du hast dit jesajcht, du best oba nich, ooda soo. Ekj woag mie daut nich to doonen, wiels ekj kaun kjeenem sien Hoat seenen, oba Gott kaun. Un hee sajcht hia en sien Wuat, wan du dien Brooda Fient best, dän nich lieden kaust, dän hausen deist, un doch du sajchst, du jehieescht to Gott, dan best du een Läajna. Dan es doa noch Diestanis aun die. Dan hast du noch nich daut Licht. Un daut es nich een Lichtswitch, waut ekj un du kjennen aunmoaken ooda aufmoaken. Dit passieet, wan de Heilje Jeist aun die nenkomt, daut du met daut du die bekjieet hast. De 10. Varsch sajcht, wäa sien Brooda goot es, dee läft em Licht. Un derch am kjemt kjeena to Faul. Woat kjeena nich Schoden belieden ooda beläwen, wäajen diens haulwen, wan du dien Brooda goot best. Wäajen aules, waut du dän Näakjsten dan deist, un janen deist, un wenschen deist, un veschaufen deist, es goot fa dän Näakjsten. Derch die woat dan kjeene Persoon to Faul komen, wäajen dien Velangen es, an goot to doonen. Oba wäa sien Brooda Fient es, es em Diestren, un läft uk em Diestren, un weet nich, wua hee han jeit, wiels daut Diestret am de Uagen veblent haft. Wan du eene aundre Persoon nich lieden kaust, wan du werkjlich een hatred hast fa dee, een Haussen, daut es noch grof jesajcht. Wan du wäm nich lieden kaust un du wenschst dee Onjlekj ooda Schlajchtet, dan läfst du noch em Diestren. Un dan sajcht hee, dise Sort Läwen es waut die dan de Uagen haft blint jemoakt to Goodet. Kaust nich mol seenen, waut de Goodet es. Dise Persoon haft veleicht, veleicht es dee bekjieet, veleicht nich, oba doa es mol waut passieet, daut eena dee nich lieden kaun ooda soo. Wie kjennen nuscht Goodet mea seenen, kjennen nuscht nich mea, nuscht Goodet dee wenschen nich mea, wäajen dit Diestanis aun ons, dise Bettanis moakt eenem blint to daut. Kaun et nich mea seenen, sajcht hee. Veleicht jleefst du, daut daut goanich soo oajch ooda soo groff, waut du deist. Daut, jo, ekj weet, väle Menschen, waut veleicht oajere Sinden läwen doonen aus ekj. Oba sajcht, wan du goanich Leew hast fa dien Brooda, wan du noch an hausen deist, dan best du noch blint to daut Licht. Dan sajcht hee hia wada, wuarom hee dit schriewen deed. De 12. Varsch sajcht: Leewe Kjinja, ekj schriew junt, daut junt de Sinden vejäft sent wäajen Jesus sienen Nomen. Ekj schriew junt Vodasch, wiels jie dän kjanen, dee von Aunfank es. Ekj schriew junt junge Mana, wiels jie dän Beesen besieecht haben. Dan sajcht hee wada: Ekj ha junt Kjinja jeschräwen. Ieescht sajcht hee: Ekj schriew junt, un ekj ha junt jeschräwen, wiels jie dän Voda kjanen. Ieescht säd hee to de Kjinja, daut june Sinden vejäft sent derch Jesus sienen Nomen. Nu sajcht hee: Ekj ha junt jeschräwen, wiels jie dän Voda kjanen. Ekj ha junt Vodasch jeschräwen, daut jie dän kjanen, dee von Aunfank es. Ekj ha junt junge Mana jeschräwen, daut jie stoakj sent un Gott sien Wuat em Hoat haben un dän Beesen besieecht haben. Hee sajcht hia tweemol meist krakjt daut selwje. Hee haft daut jeschräwen un hee schrift daut un hee sajcht, wuarom? Wäajen see haben Gott sien Wuat em Hoat. Hia sajcht hee Mana, Kjinja un junge Mana, ooda Vodasch, junge Mana un Kjinja. Oba hia meent hee aule Gleewje met. Hee meent nich, daut Frues hia nich met aunjetalt sent, dee sent hia uk met aunjetalt. Junge Mejales un Frues un Kjinja sent hia aule met aunjetalt. Hee sajcht: Diene Sinden sent vejäft, wiels du aun Jesus jleewen deist. Wäajen Jesus sienen Nomen, sajcht hee, sent de Sinden vejäft. Es derch sest nuscht. Wan du am aunjenomen hast aus dien perseenlicha Heilaunt. Dan sajcht hee, du kjanst dän Voda. Dit meent, wan Gott dän ieeschten Plauz haft en dien Läwen, un du hast Jemeenschoft met am, du läst en sien Wuat, un daut es daut, waut hee to die selfst vetalen deit. Du kjanst am, wan hee vetalt to die derch sien Wuat, un du vetalst trigj to am em Jebäd, du hast Jemeenschoft eena met dän aundren dän Wajch. Hee sajcht, dit schriew ekj to junt, junge Mana, ooda Vodasch, wäajen jie kjanen dän. Un Jemeenschoft met am. De 15. Varsch. Dee sajcht: "Siet nich hinjaraun no daut, waut de Welt auntobeeden haft." Siet nich hinjaraun no. Wäa de Welt un äare Lost jieren haft, en däm es nich de Leew vom Voda. Wiels aules, waut en dise Welt es, sajcht hee, jeltjierich sennen, hinjaraun sennen, waut de Uagen jankat, un sikj groot doonen, daut staumt nich vom Voda, daut es von dise Welt. Wan du aus eene Persoon äwent een Deel Dinja veleicht en Ordnunk hast, oba du sajchst, eent von diene gaunz jratste Ziel es, woo kaun ekj mea Jelt moaken, ooda woo kaun ekj een bätret Läwen moaken, woo kaun ekj dit doonen, woo kaun ekj jant doonen. Daut es nich oajch, een goodet Läwen to haben ooda Jelt to vedeenen, oba wan dit dien Ziel es, woo kaun ekj dit doonen, wan du jeltjierich best, dit staumt nich vom Voda. Wan du hinjaraun rannst, aules waut diene Uagen jankat, oh, dit well ekj dan, dit toonämen, jant kjeepen un waut emma, bloos wäajen diene Uagen jankat daut un du rannst doa hinjaraun. Un daut es interessaunt, dan sajcht hee fuaz no däm, ooda sikj groot doonen. Jlikj wan Menschen die kjikjen un sajen, hey, ekj ha, hast du? Ekj ha daut goot. Kjikj mol, waut ekj aules ha, nä? Groot doonen, waut du hast ooda wäa du best. Sajcht, dise Dinja, dee staumen nich vom Voda. Hee sajcht, daut es von dise Welt, soo to sajen, daut es von dän beesen Fient, wiels daut es waut hee well. Du kaust nich sajen, daut mien Läwen, waut ekj bat hia jeläft hab, veleicht hast du soone Enstalunk, daut du west die hanjäwen un weetst nich, waut du kaust, wäajen bat hia mien Läwen es een gaunzet Mess jewast un haft Gott doch woll bloos soo jewult. Mie haft et dit jegonen un soo, un et es eene groote Schwienarie hinja mie, un doch, ekj weet nich aundasch, es dit bloos, woo Gott daut haft jewult. Un hia daut noch mol. Dit es waut de Fient die well sennen auntobillen, dit es nich waut Gott sajen deit. Gott sajcht, komm no daut Licht, un dan woat de Diestanis veschwinjen die. Hee well haben, wie sellen Kjinja von Licht sennen. Kaun nich Gott de Schult jäwen fa onse Entscheidunk, waut wie moaken doonen, wan wie en Sind gonen. Gott sajcht nich to die, du saust gonen schmeekjen, du saust gonen Drugs doonen, du saust gonen drinkjen, du saust gonen Ehe bräakjen, du saust gonen Pornography watchen ooda waut emma. Gott deit soone Dinja nich. Hee kjemt nich die soone Dinja aunbillen. Hee es een Gott von Licht un Reinichkjeit un daut es waut hee well haben, daut en die uk saul sennen. Wan daut Licht en die nenkomen deit, dan veschwinjt de Diestanis. Dan best du, wan du een Kjint Gottes best, daut es nich to sajen, daut du nich woascht motten waut Dinja derchgonen ooda beläwen wäajen de Entscheidunk, waut du hast jemoakt en dien Läwen. Oba daut es niemols nich Gott, wäa die bat doa jebrocht haft ooda soo jewult haft. Hee well haben, du saust no daut Licht komen un doa fa am läwen. Nemm daut Licht aun, nemm dän Staup. Du noch nich hast, du noch nich mea weeten deist, daut du Gott dän ieeschten Plauz jefst en dien Läwen, ekj wudd roden, doo daut vondoag. Nemm dän Staup. Von Diestren wajchstaupen un en daut woare Licht nenn, daut hee ons hia sajen deed. De 17. Varsch, dee sajcht, de Welt un waut dee auntobeeden haft, woat vegonen. Un daut Jelt haben, rikj woaren un daut Dinja toop kjrieen un soo. Hee sajcht, wan dit es, wua dien Hoat nu es, hee sajcht, dit woat aules vegonen, dit es von de Welt. Wäa oba deit, waut Gott well, daut, ooda dee woat eewich bliewen. Wäa deit, waut Gott well, woat eewich bliewen. Ekj well bloos noch waut Varschen läsen ut Johanes Kapitel 3 toom Schluss. Johanes 3, Varsch 14 derch 19. Sajcht: Un soo aus Moses en de Wiltnis eene Schlang huach opphunk, soo mott de Menschensän uk huach oppjehowen woaren, daut aul dee, dee aun am jleewen, daut eewje Läwen haben. Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Un de Rechta Uadeel es dit: Daut Licht kjeem en de Welt nenn, oba de Menschen hauden daut Diestre leewa aus daut Licht, wiels äare Woakjen wieren von Diestren. Wie kjennen derch de Schreft kjikjen, aule Sorten läsen un emma wada seenen wie, Gott es Licht, de Welt, dee beet Diestanis aun. Un hee sajcht hia, daut rajchte Uadeel, daut es dit. Daut Licht kjeem en de Welt nenn, oba de Menschen, dee wullen daut nich. Dee neemen daut nich aun, nich wäajen daut see daut Licht veleicht nich jleichen deeden, oba see jleichen de Diestanis dolla. Em Sind läwen, sajen, jo, kjeena woat et enn, kjeena kaun et seenen, daut jeit noch scheen, ekj woa noch een Dach. Dee jleichen de Diestanis dolla aus daut Licht, doawäajen. Wan du noch em Sind läwen deist, no dise Schreft no, dan deist du daut nich wäajen daut du motst, du deist daut wäajen du jleichst daut dolla aus fa Gott läwen. Du jefst die nich han no Gott, wäajen die freit et noch too sea en de Sind, wua du bennen best. Jeit noch too scheen. Daut es waut de Schreft sajcht. Ekj well junt toroden, vondoag es noch de Dach von Jnod. Du kaust vondoag dän Staup nämen un die hanjäwen un Gott dän ieeschten Plauz jäwen en dien Läwen. Un dan am froagen, aus hee die woat halpen met daut un uk daut du aundre Menschen kaust rajcht leewen. Wie woaren noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver die un danken die fa dien Wuat. Wie danken die uk, Herr, fa woo strenj dien Wuat ons deit wiesen, waut doa rajcht un orrajcht es. Un ons uk denkjen halpen, wua wie sellen gonen, woo daut saul schaufen. Wie froagen bloos, Herr, daut du wurscht ons derch dien Heiljen Jeist de Krauft jäwen, waut doa needich es, dit to doonen. Soo daut wie kjennen werkjlich die dän ieeschten Plauz jäwen en ons Läwen, die rajcht leewen, soo daut wie Menschen uk kjennen rajcht leewen. Wurscht du ons halpen doamet, daut wie werkjlich woaren kjennen däachlich en dien Licht waundlen. Un soo doamet uk daut eewje Läwen haben. Wie danken die. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.